Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha muya songwi chanani hinwi. Nahardi muya chikon chikon bo tongo, kotorma kaisa bo tongo ha kwtwi. Taklai bisini tabukno puila chini nukhungo muya kao, bono chanai ang khe chana muchungwi tongkha, phla phla tabuk hese helep granai ekdom. Nahardi obo hai khe helep kha. Kotor no khe belep belep khe helep kha, bisi patla buya, bisi rwja buya khe helep kha bo hai khe. Tai chikon no hwnkha hwnkhe kisa kisa kwrak tongmano khibiui kolok kolok khaino rwkha, jotono mix khaino song chanani hinwi ekdom kwbangma wngkha. Obono tabuk kaham khe sunai. Muya hwnkhe ang belaino thokjago, puila nongkhor phuruni simi tabuk waisano bosor paithak muya aswk jora twino ang muya chao. Belaino thokjago. Chini Tiprasa rok hwnkhe muya thokjakya, abo hai borok se kwrwi na, abo hai kha khaio ang, jotono thokjago hwnwi. Hinkhe obono tabuk poriskar khe sunai, suwi kaisa twgo danai. Hinkhe o muya rok baksa buma no karwi basa bara tongwi porinai tongo. Hinkhe hostel o tongwi bo porinai tongo. Borok muya rok songna rwngya hinkhe o video norokni bagwi, norok naidi o video no payasak, hinkhe norok buji manano. Hinkhe norok kothok khe bo songwi chai manano abo hai. Hinkhe kaham khe suwi kaisa twgo khai dadi, muitugo ang khai dakha muitugo. Obo hai khe poriskar khe suwi dakha. Damani jotono dabaimani yagulo tabuk twi rwnai, mui bwtwi rwnai. Mui bwtwino bo ang muya bango hinkhe kuplung khaino rwkha. Twk pungrwino, tarpore som 2 chamos rwui boksai ri rwkha, bono tabuk kutuk rwnai, muya no kutuk rwnai. Tei kunu ta rwdi, som simi no rwdi, rwui kutuk rwdi, hinkhe phena kasai phaikha hinkhe o phena no khibidi. Tam bagwi hinkhe moila rok tongkha hinkhe phena o kasai phaio, mai phena rok bo haino khibina nango, moila rok tongkhe kasai phaio, hinkhe muya kwkhangmani bo kom wngo ta abo hai. Hinkhe o muya no khada khano hwnwi uansugwi tongmani, o muya bazar ni paima ba khada khano hwnwi uansuk tongmani, hinkhe mui bwtwi kwchwng no kutugwi haikhe nahardi kwchwng no, hinkhe khaya, obo norok no phunuk gana nahardi iko kwchwng. Omtwi mui bwtwi kwchwng hinkhe khaya, hinkhe jodi no kwchak wngwi thangkha hinkhe khanai, abo hinkhe muya khanai ta. Hinkhe bazar o paimani muya khada khano hwnmani borok bo sao khaya hwnwi, aboni bagwi hinkhe kubui no khaliya bono, jodi no kwkhang wngkha hinkhe chakhwi se ma chakhamu. Hinkhe muya kutukma baluk kha ba moso bo rwi rwsini moso phekugwi rwkha. Hinkhe tei berma bo suwi rwkha kaham khe poriskar khe. Hinkhe berma, moso rok bo muna nango, berma rok muna nango. Hinkhe muya bising rogo bo hapna nango. Aboni bagwi phena khibbaimani yagulo berma moso rwi rwkha, tabuk kutuk rwnai. Kutumang kutumang mui bwtwi rankha, hinkhe tabuk o jorao awan rwnai, ang awan duri se chanai. 2 chamos mairum gurani powder khaijak awan no rwkha. Direct twi kutungo ta lubdi, hinkhe bwthap wngwi thanai se, hinkhe twi thanda bai kisa galoknai. Twi thanda bai norok bo galokdi, tam bagwi hinkha hinkhe twi kutungo direct powder rwkha hinkhe bwthap bwthap wngwi thango, aboni bagwi twi thanda rwkha hinkha hinkhe chao, twi thanda bai gulugwi swkang rwkha hinkhe bwthap bwthap wngya. Nahardi galok baikha, tabuk mui bwtwi bo rankha ba, tabuk rwi rwsina awan. Nahardi awan rwi rwkha, abono tabuk kolnai, kaham khe kolnai. Hinkhe kaham khe kolwi ri rwnai, bwthap jate wngya twi khai. Twi kwchang bai gulugwi rwkhe bwthap bo se wngya, haiphano awan rwma ba kolna nango aboni bagwi. Nahardi mo hai wngkha, ang tabuk o bwtwino kisa khurio galogwi, khurio bo awan tongkho ba galogwi rwkhlai ri rwsinai. Nahardi ri ribaikhe tabuk kutuk rwnai, awan kiyok rwnani bagwi muino kutuk rwnai, mo hai khe kutuk rwnai. Nahardi mo hai wngkha, tabuk bono kaham khe kutuk rwnai. Iko bo thanda kha hinkhe o awan gono wngwi thanai, hinkhe awan rwphuru no gono hinkhe thanda khe thak thak se wngwi thanai. Aboni bagwi kisa mui kokhaino awan kom khaino rwi chadi. Hinkhe o jorao tabuk risum rwi rwnai, risum chakha hinkhe muya o mobo motomo. Hinkhe tai gas bo wngya wngo, muya chakha hinkhe risum rok ma chakha hinkhe gas wngya. Tabuk ang oro o hor off khlai ri rwsinai, hor off khlai ri rwkha, tabuk bono thanda kha hinkhe o muya mane bwtwi rok gono wngwi thanai ta abo hai. Kha khaio norok buji mankhana hwnwi, o muya aundro songmani no. Hinkhe norok bai taisa malai phinai haino hai next video o. Tinini bagwi aswkno wng situng, hambai.